Godmorgen. Ullumi arfininngorneq. Ullaakkorsiuisiorlunga piareerpunga. Ajornanngitsuarannguaq sanavunga bananpandekager. Naatitat, mandlit, rundstykkesinngitsoorsimagit toastbrød. Grillerluni. Aana qatigisalinngarput. Dinosaurus. Ivi neriumarpiassaartoq, aajuku misiliutissagut, ullaaq aajuku nerinngitsuugai. Dinosaurus neri qatigileraangatsigu. Nerilertaraluarpoq. Eqiasoqqaalaariarluta ulloqeqqariartortoq. Okay. Oh, oh, oh. Oj, oj, oh, okay. Hej. Massakkut ulloqeqqanut tanneq pingasut. Ivik biilinik sinitsinnissaa pilersaarutaavoq. Minke, minke. Okay. Anivugut. Outfit check. Outfit check. Nangussu. Outfit check. I don't know. Naluara tulluunersoq. But kissariasaallappat. Ippassaani kiarulorulorulorulornikuugami. Assorujorujussuaq. Massakkut qujanartumik suialaarneruvoq. Ippassarlu. Taamaammat kiaruloruluunngilaq. Ippassaq ullumilu. Koldingip tungaanut aallalerpugut. Akka maannikkut. Alakkarlugit. Itaaratta. Una. Qanoq taasarnerpa. Una skærmip via Mapseqannginnami. Taava una nipilersorsinnaallunilu mobilimik attavinilluni. Una aamma mobilimik attavinissinnaagaluarpoq nipilersorsinnaallunilu. Kisianni assut ilua imaattoqarluni. Qanoq ingiviuk illit? Iluartupilussuuara. Mobiliaqqakkut taava isiginnaarlugu skærmi allilluni. Det er lige noget for mig. Yes. Uanga aasiit qilattaarujoorpunga. Uanga immaqa qiviuani qilattaavunga massakkut sialiliorlunga. Tunini aallattaaniarama peqquteqarlunga katersiniarsarigama. Nuummukarusukkama novembari naangajalerpat. Taamaammat katersiniarsarisunga. Akitsorsimasoraasiit. Aja, Danmarkimi tassa orsorneq taamaat. Qanoq ingisuamita. Qungujuinnarpoq. Naamerluinnarpoq. 30 literi, 445. Kaffisiniaqqaalaarpugut. Mamarisarput. Large. Tall. Uunga mamarineruara. Naluara Jensiara taanna mamarineruara. Kisianni taassuma toqqaassutiinnarpoq. Taanna. Assigiippoq marluk. Qanoq ippa? Skål. Sunaaffa kaffillertut. Kalaalimi nerparujoq. Assigiinnginnama. Arpaateqarluni taamaallaat. 2022-mili illit iluanni trænerama aatsaat taama cardiortigivunga. Inga. Hjemmetræning malippara. Affaana ingerlappara. Ernernermut kingorna puallangaatsaarnikuugama. Trænertikkulluunniit. Kiisami pitaartoqqillunga aallartinniarsarisunga. Jensiaruivi inertikka. Sininni ajulerpaluppoq. Immaqa unalerpara. Qasersilaarlunga. Pivunga. Nukerpunga. Kisianni iluara. Puallangaatsaarnikuugama killisara qaangerlunga ikkussivunga trænerlunga. Kisianni neriullunga una eqqaamasutissatut. Qanoq iluartiginerani motiveerissutigissallugu taavalu allat aallartinneq ajulertut. Naammassisariaqanngilaq aallartinneq kisimi. Apeqqutaavoq eqqaalerpara qanoq iluartiginersoq. Salloqi. Usi Ivi inunngoqqammersoq. Yogamatimi aallartigu. Sapajaarnikuugaluarpunga. Eqqaalerigaanni. Taava kameqarnanga iluaaginermut uninnikuullunga. Trænernikuugama nikeqqinneq ajuleraluarpunga suli uffanngilanga aamma. Nukillaapillu, nukillaap. Quligunappoq. Arfininngaanniit taama takutilaarpara. Eqqaamallugu malinnaalerniarassi. 1000 angunissaani kingullermi isuma qanormaa. Kommentareqqusigama arlaannik sisinnaanerlunga malinnaasukka 1000 anguppagit. Siunnersuisoqarsimavoq qasilittunik nuulitussisugama. Siunnersuuteqaqqikkusukkussi uani kommentarimi malinnaasut ikaliartuaarusaarput, neriuppunga aamma malinnaalersimanngikkuit malinnaalersimassasutit. Tassalu ulloq. Bye.